I season my chicken lap for roasting. This roasting I'll be eating with roasted Irish potatoes and unripe plantain. Guys, you no fit understand how e dey sweet. So this is a soft chicken. That's my green spice from the freezer. That's packaging. Yes, so I do am for ice bulk way. So na so I just dey do am. So I go dissolve am now, make e soft. Then I go take am go mixing section. Guys, na so I dey package my spice o. Yes o. This one na dinner. Na our Valentine chicken wey we dey eat am like this now. We make this one for Valentine. So na all things we go chop o for Valentine. We dey manage na. Everybody got to manage. We have to manage our life. We have to manage our life to see how life dey go forward. Na pepper that I dey put. Pepper, dry pepper. I go put soya pepper, put garlic and ginger. Yes, dry. This one na curry, curry, curry. They call am curry, curry. The coal wey dey outside. Curry. They call am curry, curry. Yes, so guys, that one na garlic. Time for garlic, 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 gaga dey enter. This one na mix spice, so this one na black pepper. Just dey wine am, wine am, wine am fine, Quinta. You no sabi wine am, wetin dey waste time there? Eh? E dey enter inside now. When e enter, everything dey jolly, go dey make noise. Toko, toko, wa, wa, wa. This our spice. Na so the thing too dey make for fire wey e don enter inside. E go dey make way, way, way. Leave am so, leave am so, leave am so, leave am so. No cook me plenty, no cook me plenty. Na so I don mix am. I go, yes, I don time don reach for mixing and the mixable. Yes o. Ah, my people. Everything go enter inside. Chop this chicken. We have our chicken. Because I no dey cook anyhow na. I no dey come show una rubbish. I dey cook better, better thing na money. Eh? But that money no dey if you know how to cook, eh? Whether you cook na crayfish, e go sweet. Look at. Oh, my people. This one we put inside. Seasoning cube o, wey mix with salt. So na im be that. I say make I put am. So that we will get a taste of Maggi. Then we give it a mix. E worry. We put the oil here. Chicken laps. This olive oil. Can you finish the big lap? The lap come lap o. No be small thing o. The one na